Диван-саккӑрмӗш ҫулта Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ 100 ҫул тултарать. Паллах, ҫак пулӑм пире те литература тӗпчевҫисене пырса тивет. Ну, калӑпӑр ӗнтӗ, уйрӑмах драматургипе ӗҫлекен специалистсене. Мӗншӗн тесен театр тата драматурги вӗсем питӗ тачӑ ҫыхӑннӑ, вӗсем пӗр-пӗринсӗр пулаймаҫҫӗ. Паллах ӗнтӗ, чӑваш драматургийӗ вӑл театр пуҫланичченех пулнӑ. Калӑпӑр, унта Гурий Комиссаровӑн 1901 ҫултах «Авлану», «Чӑваш туйӗ» пьесӑсем ҫырӑннӑ пулнӑ. Ну, анчах та ҫак театр уҫӑлсан ҫыравҫӑсем уйрӑмах драмӑлла хайлавсем ҫырма пуҫланӑ. Ҫак ӗнтӗ театр уҫӑлни, чӑвашла спектакльсем лартни вӗсене уйрӑмах хытӑ хавхалантарнӑ. Чи пӗрремӗш спектакль вӑл вырӑсларан куҫарнӑ япала пулнӑ. Мӗншӗн тесен чӑвашлисем пулман, ҫавӑнпа та театр ыйтнӑ ҫыравҫӑсене. Ҫак чӑвашла пьесӑсем ҫырма, ҫавӑн пек пирӗн драматургсем ҫуралнӑ. Петр Осипов, Максимов-Кошкинский хӑй нумай пьеса ҫырнӑ, Федор Павлов хӑйӗн «Ялта», «Судра» хайлавӗсене ҫырнӑ. Михаил Юрьев артист тата режиссер хӑйӗн паллӑ хайлавне ҫырать 1925 ҫулта Пӑлхар патшалӑхӗн юлашки кунӗсем. Ну, ҫав ҫирӗммӗш ҫулсене илес пулсан, вӗсем театршӑн та, чӑваш драматургийӗшӗн те питӗ курӑмлӑ, паллӑ ҫулсем. Ун чухне пирӗн чӑваш классик ҫак драмӑлах хайлавсем, классикӑлла хайлавсем ҫуралаҫҫӗ. Осиповӑн «Пирӗн пурнӑҫ хытлӑхра» Айдар, Федор Павловӑн «Ялта» тата «Судра» классикӑлла хайлавӗсем, Талмӑрсан, Силпи Пӑлхар пики. Ну, тата ытти трагедисем ҫырнӑ, вӑл анчах та вӗсем шел пулин те сыхланса юлман. Ну, малаллахи ҫулсенче, тен, чӑваш драматургийӗ кӑшт ытти жанрсемпе танлаштарсан каярах аталанса пынӑ. Кунта ӗнтӗ ҫак социализмла реализм меслечӗ питӗ хытӑ витӗм кӳнӗ. Вот ытти жанрсемпе танлаштарсан драматурги вӑл йывӑр жанрта тата ӑна вӑл тӳрех халӑх умне тухмалли япала. Ҫавӑнпа та театр, сцена патне ҫак совет тапхӑрӗнче питӗ хытӑ тимленӗ ҫак тӗлӗшпе. Ҫавӑнпа та драматургсен идеологине майлӑ хайлавсем ҫырмалла пулнӑ. Ҫакӑ та драматургине кӑштах хавшатнӑ. Анчах та ҫав оттепель тапхӑрӗнче аллӑмӗш ҫулсен вӗҫнелле, утмӑлмӗш ҫулсенче пирӗн драматурги вӑйланать. Кунта ӗнтӗ ҫак Николай Терентьев ҫырма пуҫлани питӗ пысӑк витӗм кӳнӗ. Герасим Харлампьев, Леонид Родионов, Николай Айзман, Кылган паллӑ пирӗн классиксем вӗсем ӗҫлеме тытӑнаҫҫӗ. Ҫивӗч конфликтсем та ҫӗклеме пуҫлаҫҫӗ хӑйсен хайлавӗсенче. Ну, Николай Терентьев теес пулсан ӗнтӗ вӑл пирӗн хӑйне майлӑ феномен. Вӑл драматургири пур жанрпа та ӗҫленӗ. Комеди те, трагикомеди те, драмӑсем нумай ҫырнӑ, философилле, психологилле, публицистикӑлла. Ну, тата ыттисем те, трагеди те ҫырнӑ. Вот вӑл вӑл драматургие пуянлатнӑ пек пирӗн тен, паянхи кунччен те ун пек автор ҫуралман-ха. Ну, Николай Терентьевӑн традицийӗсене тӑсакансем пирӗн паллах пур. Тепӗр ҫавӑн пек хӑйне майлӑ пулӑм вӑл Николай Сидоров драматург. Паянхи кун, ну, ытларах ӗнтӗ ҫав тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсенче ун чухлӗ ҫырнӑ драма хайлавӗ никам та никамӑн та ҫук. Кунта ӗнтӗ ҫавӑн ну, вӑл та тӗрлӗ жанрсемпе ҫырнине палӑртмалла. Драмӑсем те. Уйрӑмах комедисем ҫырнипе палӑрса юлчӗ. Ну, ҫав 90-мӗш ҫулсене илес пулсан, вӑхӑчӗ вӑл хӑй ҫавӑн пек пулнӑ. Ҫак укҫасӑрлӑх тапхӑрӗ, вӑрӑ-хурахсем нумайланни, этем пурнӑҫӗ йывӑрланни ӑна театртан пистернӗ. Ҫавӑнпа та режиссерсем куракана театра илӗртес тесе ытларах комедисем лартма пуҫлаҫҫӗ. Кунта ӗнтӗ Николай Сидоров ҫак куракан шутне ҫывӑха илсе комедисем ҫырать ытларах. Ну, вӑл, вӑл та хӑйне майлӑ пулӑм чӑваш театрӗшӗн. Унсӑр пуҫне Борис Чиндыков драматурга палӑртас килет. Вӑл хӑйне майлӑ ҫӗнӗлӗх илсе килчӗ чӑваш драматургине. Калӑпӑр, 1982 ҫулта Чӑваш ҫамрӑкӗсен театрӗнче Юхма Мишшин «Шуракӑш тӗкӗпе» ятлӑ спектакль хатӗрленӗ вӑхӑтра ку ӗнтӗ вӑл ҫав революциллӗ пурнӑҫа сӑнлакан тата пуянсемпе чухӑнсем хушшинчи конфликта тӗпе хурса ҫырнӑ пьеса. Вӑл ӗнтӗ шӑпах ҫак соцреализм меслетне тӗпе хурса ҫырнӑ япала. А ҫав вӑхӑтра Чиндыков 1982 ҫулта хӑйӗн паллӑ пьесине ҫырать, Ҫатан карта ҫинчи хура хӑмла ҫырли. Вӑл пачах урӑхла сывлӑш илсе килет чӑваш драматургине. Пачах урӑхла темӑсем, конфликтсем, пачах урӑхла геройсем. Вӗсем шӑпах ҫав ҫӗнйӗркелӳ тапхӑрӗнчи обществӑн сӑн-сӑпатне сӑнласа кӑтартакан пьесӑсем ҫырать вӑл. Вӗсем шӑпах ҫав вӑхӑтри пурнӑҫпа ҫыхӑннӑ. Революцилле унта совет тапхӑрӗнче сӑнлакан пьесӑсем куракана йӑлӑхтарнӑ пулнӑ. Ҫав Чиндыковран чӑваш драматургийӗнче ҫӗнӗ вӑй, ҫӗнӗ юхӑм палӑрма пуҫлать. Ӑна тӑсакансем паянхи кун Арсений Тарасов драматурга палӑртас килет, Марина Корягина, калӑпӑр, пирӗн Николай Угарин драматург питӗ тачӑ нумай пьесӑсем ҫыраканччӗ, анчах та вӑл паян темшӗн ҫырмасть. Ну вот вӗсенчен драматурги тата ҫӗнӗлле сывласа ячӗ. Вӗсен пьесӑсем паянхи кун актуаллӑ, вӗсене куракан кӗтет. Вӗсене хапӑл туса йышӑнать. Калӑпӑр, Арсений Тарасовӑн «Инҫетелли ҫути» пьеси питӗ интереслӗ, хӑйне майлӑ философиллӗ. Вӑл тӑрӑх лартнӑ спектакльпе Чӑваш академи драма театрӗ вӑл тӗрлӗ фестивальсене хутшӑннӑ, унта тӗрлӗ номинацисенче ҫӗнтернӗ. Марина Корягина пӗр-ик ҫул каялла тухнӑ «Куккуклӑ сехет» спектакль вӑл пирӗн чӑваш драматургийӗшӗн питӗ пысӑк ҫитӗнӳ пек шутланать паянхи куна. Унта вӑл ҫак «Куккуклӑ сехетре» ыттисем пекех ҫак чӑваш ялӗсем хупӑнни, чӑваш чӑвашлӑх туйӑмӗ халӑхра сӳнсе пынине сӑнласа парать. Ҫав вӑхӑтрах вӑл темле шанчӑк та кӗртет пире. Чӑваш халӑхӗ пӗтмест-ха унӑн ҫав пӗрремӗш гени сӑнарӗ питӗ курӑмлӑ. Вот ҫав сӑнар пек ҫынсем пирӗн халӑхра пулсан, вӗсем, паллах, пур. Пирӗн ӑру, чӑваш халӑхӗ тата та малалла аталанать тесе шанма пулать. Вот драматургсенчен ҫавӑн пек пьесӑсем кӗтес килет. Вӗсем куракана мӗнле, ну, савӑнтарччӑр, култарччӑр кӑна мар, шӑпах шухӑшлаттарччӑр, шухӑша яччӑр, мӗнле пурӑнмалла паян пирӗн, мӗн ҫинчен шутламалла, хамӑр ачасене мӗн парса хӑвармалла. Вот ҫыравҫӑ вӑл, ну, драматург та ҫавӑн пекех. Вӗсем ведь Паянхи куна паянхи кунпа кӑна пурӑнмалла мар, ҫыравҫӑн ыранхине те, ыран мӗн пулассине те курма пӗлмелле. Ҫавӑн Ҫавна куракана каласа памалла, хӑйӗн хыҫҫӑн ертсе пымалла.